Güzellikniñ meydanğa ketirilüvi ressamlarnıñ ilhamınen bağlı. Bugünki Qırımdan yansılarnıñ mevzusı qırımtatar ressamlarınıñ icadıdır. Bunınen birlikte dünyada yekâne olğan Qırımtatar sanatlar müzeyi aqqında ikâye etecekmiz. Merabañız, vaqıt şerifiñiz mübarek olsun! Qırımdan yansılarınıñ nevbetteki yayınımıznı taqdim etemiz. El sanatınıñ eñ meraqlı ve ilerilegen pıtaqlarınıñ sırasında eykeltıraşlıq ve resim sanatı bellidir. Ve bugünki künde Qırımda bu eki yöneliş ep ileriley, inkişaf ete. Ve bugünki yayınımızda biz sizni, sayğılı dostlar, qırımtatar ustalarınıñ icadiy eserleri ve dünyabaqışları ile tanış etmek isteymiz. Er bir halqnıñ medeniy mirası sanatnen bağlı. Şu halqnıñ bütün tarihı devamında saqlanıp qalğan er eşya çoq malümat bildire bile. Zemaneviy devirde Qırımğa sürgünlikten avdet etken bir sıra istidatlı ressamlar faaliyet köstere. Atta mahsus Qırımtatar ressamları assotsiatsiyası da meydanğa ketirildi. İnsanlar resimge ayrı bir icadiy eserge olaraq yanaşalar. Qırımtatar ressamları arasından öyle bir usta bar ki, onı seyirciler birden tanıylar ve icadiy eserlerini, resimlerini ayrıca qayd eteler. Bu istidatlı usta, Qırımtatar ressamları assotsiatsiyasınıñ reisi İrfan Nafiyevdir. Ve bugün biz onı ziyaret etip, ustahanesinde bulunamız. İrfan Nafiyev Qırımğa 1992 senesi avdet etti. Vatanda onıñ dünyabaqışı ve fikirleri salmaqlı resimler sıfatında ifade etildi. Yağlı boyanı çoq qullanam, lâkin bar akrilovıy boyalar, akvarel, suv boyaları. Guaşnen çoq çalışmayım. Sürgünlik aqqında bir qaç resimler yapqan edim. Evel zamanlar 95-ten başlap. Bir on-on beş resim yapqan edim onı. Sürgünlik mevzusı ise merkeziy yerni ala. Çoqraq başında, Bismillâh, Melodiya resimlerinde ressamnıñ fikirleri, keçmişten levhalar aks etile. Bu keçmişteki levhalar aynı zamanda küskünlikni asıl ete, çünki bir çoq adetler ve ömür tarzı deñişti. Diger taraftan ise ğurur peyda ola, qırımtatar halqı ne qadar ikmetli ananelerniñ ve zengin medeniyetniñ saibi olğanları aqqında malümat bere. Boş yürgende, bir yaqlarğa kitkende men çevre-çetime baqam ve bir begengen şeylerim olsa, onı baqıp, aqlımda qaldır. Qala bu şeyler. Meselâ, Salğır boyunda yürgende bir begengen yerim oldı. Soñ aldım etüdnigimni, bardım, bir etüd yaptım. Soñ etüd, etüddan soñ balaban bir resim yapqan edim. Onıñ adı da Qadimiy Salğır dep qoyğan edim. Ressamnıñ aytqanına köre, bazı allarda resimni sızmağa başlağan vaqıtta nasıl etip yapacağını eyi tasavur ete, bazı allarda ise neticede asıl da başqa resimge çevirile bile. İrfan Nafiyev Qırım müendislik-pedagogika universitetiniñ tasviriy sanat kafedrasında oca olaraq çalışa. Talebelerge ögretken eñ birinci fikir, samimiyliktir. Er resimde, er çızıçıqta samimiy duyğularnı ifade etmeli. Tek bu taqdirde muvafaqiyetni yaqalamaq mümkün. Universitet divarlarında talebelerniñ resimleri de taqdim etile. Menim gruppalarımda ya bir dane, ya eki dane qırımtatar talebeleri bar, qalğanı episi başqa millet. Episine men bir çalışam. İstegenler ilim alma istegenler, olar çoq tırışalar ve olar ketirip resimlerini körseteler, olarnen aves etip çalışasıñ. 2002, 2003 seneleri devamında İrfan Nafiyev Türkiyede Ceyhanda çalıştı. İş şunda ki, Ceyhanda deyerlik eki asır evel noğaylar ve Qırımdan Türkiyege köçken qırımtatarlar yerleştirildi. Bugünki künde de Ceyhan ealisiniñ bir qısımını qırımtatarlar teşkil etmekte. İrfan Nafiyev Ukraina ressamları birliginiñ azası, Qırımtatar ressamları assotsiatsiyasınıñ reisi vazifesini eda ete. Öz binaları olmasa da, işler semereli devam ete. Qırımtatar ressamlar assotsiatsiyasında qırqtan ziyade azalar bar ve o azalarnıñ yarısı Qırım ressamlar birliginiñ azaları. Qalğanları yaş ressamlar, olar da biznen beraber türlü çeşit sergilerde iştirak ete. Assotsiatsiyanıñ maqsadı nede? Bu sergiler yapmağa yardım etmek, Çoqusı çet ükümetlerde sergiler yapamız. İrfan Nafiyev bütün Ukrainadaki ressamlarnı birleştirmek arz ete. Bu maqsat ile Ukraina qırımtatar ressamlarınıñ assotsiatsiyasını teşkil etmek niyetlene. Bizden soñ yaş bile küçlü ressamlarımız, yazıq ki, pek az, bir dane, eki dane, üç dane demek mümkün. Onıñ içün yaqında biz onıñ aqqında suhbet yaptıq özümizniñ assotsiatsiya azalarınen. Kerek olacaq özümizge nasıldır bir iştirak etmege ve özümizge yaş nesillerni azirlemek kerek. Çünki bizden soñ kene de küçlü ressamlar olmaq kerek. Ayder Aliyev yalıñız Qırımda degil, daa Özbekistanda ve endi Ukrainada belli olğan ressam ve eykeltıraştır. Ayder Aliyev Qırımğa 1990 senesi qayttı. 1988 senesi Sovet Birligi ressamları keñeşiniñ, soñra ise Ukraina ressamları birliginiñ azası oldı. Bugünki künde Qırım müendislik-pedagogika universitetinde tasviriy sanat kafedrasında oca olaraq çalışa. Ömür boyunca biz rastkelemiz çeşit vaqialarğa. Eñ müim vaqialar, elbet, celp ete. Ayder Aliyev icadınıñ merkeziy yerini sürgünlikke oğratılğan qırımtatar halqınıñ obrazı ala. Hastalıqtan, qıyınlıqlarından keçken ve soñra ğayrıdan ayatlarını qurğan milletniñ vaziyeti kösterile. Qırımtatarlar er kündelik ömürinden levhalar aks etile. Bu levhalar Vatanda temel qoyğan er qırımtatarğa tanıştır. Misal olaraq, Toplu yaşağan yer, bu eserniñ adı, manası felsefiy tarzda aks etile. Taşlar, bu temeldir, ağırlıqtır, evler qurulmasınıñ timsalidir. Taşlar, informatsiyanıñ em şaatları, em taşıyıcılarıdır. İnsanlar ev qurıp, balalarnı östüreler, yaşayışnı bir tertipke ketireler. Bu eserniñ adı ise Ebediylikke yoldır. Minare bozuq, amma töpege yöneltken, demek, canlandıruv ve, esasen, ibadetlerniñ coyulmamasıdır. Meraqlı bir kompozitsiya, Seyirciler. Müellifniñ aytqanına köre, o, cemiyetniñ sotsial yüzüni köstermek istedi, yani cemiyetniñ sanatqa nisbeten baqışıdır. Cemiyette er şeyniñ temeli aile sayılmaqta. Lâkin aileniñ bahtını da teminlegen qadındır. Ayder Aliyev özüniñ icadında eñ merkeziy ve emiyetli yerni qadınğa ayıra. Ayder Aliyev öz işlerini taştan, alüminiyden, mermerden yasay. Lâkin er şey çamurdan başlana. Ayder Aliyevniñ ömür printsipi, malzemege toqunğanımnen ömürimniñ esas manası eykeltıraşlıq oldı, dep ayta usta. Bu menim yaşayışım, bunen men yatam, menen turam. Onıñ içün men belesem, bu bahtlı bir şey, çünki nelerni isteseñ, bu sanat vastasınen mümkün aytmaq. Bu nasıl bir dünyada mevzu olsa, oña mümkün cevap bermege. Elbette, er künlük suallerge cevap beremez sanat, amma lâkin müim vaqialarğa mında mümkün tapmaq, ne aytmağa balalar. Ayder Aliyev bir sıra abidelerni azırladı. Cürçi rayonındaki sürgünlik, Üskütte alakat faciası, Mütefekkir İsmail Gasprinskiy abidesi ve Bağçasaraydaki qabiri bunıñ sırasındalar. Ayrı diqqatqa Qırımda faaliyet köstergen Qırım müendislik-pedagogika universitetiniñ yanındaki Ğayrıdan canlandıruv adını taşığan monument lâyıqtır. Ayder Aliyev toqtamadan em Ukraina, em çetel sergilerinde iştirak ete. Qırımtatar sanatlar müzeyi öz faaliyetini 1992 senesi Qırımtatar milliy galereyasından başladı. Yıllar kettikçe 2006 senesi müzey endi Qırımtatar sanatlar müzeyi dep adlandırıldı. Müzeyimiz bu 20 yıl içinde er sene 18 mayısqa bağışlanğan Vetan, Vatanımızdan sürgün olğan kününe ve milliy areketimizniñ iştirakçilerine ve tarihiy vaqialarğa bağışlanğan sergiler keçire. Qısqa zaman devamında eksponatlar, bular resimler, eykeller, tarihiy materiallar, muzıka aletleri, arheologik ve etnografik kollektsiyalar, fotomateriallar, müzeyniñ fondlarını tertip etti. Kelecekte bizim müzeyimizniñ öz binası olğan bu seviyede işler alıp barmaq ve müzeyniñ binası qurulıp bitirgen soñ daima çalışqan sergi ekspozitsiyalar açıp da bizim medeniyetimizni, sanatımıznı, medeniyetimizni er eñ güzel, eñ zengin, em meraqlı taraflarından kösterip de em öz halqımızğa, em diger milletlerge de onı añlatmaq ve ögretmek. Müzey terkibinde bölük olaraq Sovet Birliginiñ eki defa qaramanı Amethan Sultannıñ ve İslam sanatınıñ müzeyleri de faaliyet köstermekte. Bugün de bugün Qırımtatar sanat müzeyinde beş bölük teşkil olundı, bu tasviriy sanat, ameliy sanat, bu el sanatı desek de olacaq, soñ islâm bölügi ve oyun, kino ve oyun, kino bölügi ve eki defa qaramanımız Amet-Han Sultannıñ Alupkadaki bölügi bardır. Müzeyde sergiler qırımtatar tilinde alıp barıla. Seyircilerni celp etmek içün reklama ve meraqlı malümatlar darqatıla. İnsanlarnı, hususan yaş nesilni, keçmişten tarih ve levhalar meraqlandıra. Sergilerni teşkil etmekten ğayrı, müzey hadimleri tarafından qırımtatarlarnıñ zengin mirasını saqlamaq ve inkişaf ettirmek içün ilmiy-ameliy konferentsiyalar keçirile. Araştırılmağan saalar pek çoq. Aslı da, biz ögrengen, meselâ, dekorativ-ameliy sanat mevzularında alsaq, eñ böyle on doquz, yigirmi asırlarında bizge saqlanıp kelgen sanatlarından bu nağış, keramika, seramik, Toqumacılıq ve baqırcılıq, quyumcılıq, işte bu eñ bilgen. Amma ondan evel daa çoq pek qıymetli, meraqlı sanat çeşitleri bar edi. 2007-2008 seneleri Qırımtatar sanatı müzeyi Qırım müendislik pedagogika universiteti yanındaki İlmiy-araştırma merkezi ile birlikte Qırımnıñ köylerine ve şeerlerine ekspeditsiyalar teşkil etildi. Em tarihnı saqlap qalmaq, em yaş nesil içün zengin miras qaldırmaq çoqtan-çoq qıymetli malümatlar, degerli eşyalar yardım ete. Qırımtatar sanat müzeyi Niderlandiya Qırallığınıñ yardımı ile cenkten soñ, sürgünlikten soñ ilk sefer deyik ekspeditsiya teşkil etti. Bu ekspeditsiya neticesinde biz 64 köyün ziyaret ettik ve bu köyde, köylerde saqlanıp qalğan halqımızğa ait olğan camiler, mimarcılıq abideler, em de bu köylerde olğan qırımtatar evlerini ve insanlarnen qonuşmalar yapıp, olarnı videomaterial etip çıqardıq. Qırımtatar sanatlar müzeyi özüniñ 20 yıllığını qayd etti. Ve 20 yıl devamında müzey büyük muvafaqiyetke irişti. İç bir şey olmağanından dünyada yekâne olğan müzey çalışmasına qadar büyük mesafe bar. Müzeyniñ 20 yıllıq tarihı devamında bu yerde yedi biñden ziyade qıymetli eksponat toplandı ve bu büyük sergi salonında şu eksponatlarnıñ eñ meraqlı nümünelerini körmek mümkün. Müzey işinde esas yerni ve emiyetini kollektsionerler ala, çünki olarnıñ sayesinde fond kollektsiyası ep arta, originallarnen teminlene. Asıl da kollektsiyamıznıñ temelini Özbekistanda da sürgünlikte yaşağan rahmetli Ablâmit Ümerovnıñ eksponatları esas teşkil ete. Çünki bu insan sürgünlikte yaşasa bile, bir daq er vaqıt eminliknen yaşadı, öz asretli Vatanına qaytacağına emin oldı ve o, 57 senesi sürgünlikte teşkil olğan Qaytarma ansamblinde konferansye olıp çalıştı, em de jurnalist edi ve özüniñ kontsertlerinden soñ ya da kontsertlerinden ögüne Uzbekistannıñ bütün köşelerinde bulunıp, halqlardan bu eksponatlarnı topladı. Amma bazıda tapılğan atta bir-eki kâğıt, vesiqa ya da kiçik bir foto ciddiy araştırmalar içün siltem ola. Bizim fondlarımızda soñu vaqıtte pek çoq qıymetli dokumentler, fotoresimler toplanıp başladı. Aslıda bu sürgünlik em ilk evelâ yılları nasıl yerleşe ediler bizim halqımız, nasıl işlerde çalışa ediler, bunen bağlı fotoresimler, qıymetli, degerli fotoresimler bar, dokumentler, vesiqalar toplana ve, meselâ, bu bu sene 18 mayısqa bağışlanğan sergimizde arhivden pek meraqlı dokumentler alıp oldıq. Halqımız sürgün etilgen soñ, Ep evlerinden nasıl mal-mülkü alınıp ve bu esabatlarğa qoyulğanı anda episi belgilene. Aslında bu dokumentlerde nasıl komissiyalar çalıştı, ne işler alıp barıldı, qaydan alındı bu komissiyağa adamlar. Emiyetli yerni em Ukraina, em çeteldeki müzeylernen bağ munasebetler tuta. Biz Qırım müzeylerinen er birisinen, çoqusınen işbirlik alıp barmağa er vaqıt tırışamız. Kiyev müzeylerinde sergi yapqan edik, bizim dekorativ-ameliy sanatımıznen bağlı. 9 sene evel. Şimdi ise kelecek senege bizni Kiyevo-Mogilânskaya akademiya davet etti. Olarnı çoq meraqlandırğan qırımtatar toyı, oña bağışlanğan sergi yapacamız, oña azırlanamız, inşalla. Ve bizim Qırım müzeylerimizinde böyle bağ tutmağa tırışamız, çünki olarnıñ fondlarında bizim tarihımıznen ve sanatımıznen bağlı çoq qıymetli eserler tozlanıp yata fondlarında, çünki bu mevzu, ebet, bilesiñiz, yasaq edi, qırımtatar mevzusı, ve olar onı çoqusı köstermey ediler. Qırımtatar sanatlar müzeyi dünyada yekâne olğan olsa bile, bütün halq içün o pek qıymetlidir. Bu yerde ruhiy ve medeniy zenginlik saqlana. İşte bu afta qadimiy yarımadamız Qırımdan bu güzelliklerni yansıttıq. Yayınlarımıznı qaçırmañız, kelecek aftağa qadar sağlıqnen qalıñız.